Solchahte bung 28. Malta tuikul a Paul. Chang 1. Chuin kasuhchat phat uchun tuikul chu Malta akiti ti kaheuve. Chang 2. Chule paoma hama ho chun khoto maina in eikhoto pouve. Hiche pet chu gojuh lai ahin, adap jeh chun mei eitipeh un eilhunsah sohkeiui. Chang 3. Ahin Paul in thinglom khat achoma meiya chu agahto le meisa hul chun gulse khat ahungdoh in, akhut achun akikhai den jengin ahi. Chang 4. Chuin paoma hama ho chun gul khut a akikhai den jeng chu amuvin, khat le khat akihouvun, hichepa hi tolthat mong ahi. Twikhanglen a ahuhdoh jeng vangin, thudih tana ahing hoilou sam ahi, atiuve. Chang 5. Chuin aman gul chu mei sunga chun athinglhan, aima aloupoi. Chang 6. Ahivangin amaho chun, hung pom intin, ahilouleh phulou helouvin lhuntin, thi ding ahi, tin angah jingun ahi. Ahinlah sottah angauva avet jouvun, aima alou lou chu amuvin, alunggel u akhelun, ama chu Pathen ahi, atitauve. Chang 7. Hiche mun koma chu twikol gampipu amin Publius atiu chun gam anei ahi. Ama chun eilalut un, lungngaitah in ni thum a ina eilhunsah jengun ahi. Chang 8. Chuin Publius pa chu khosih le etthit veiya luma ahin, chuin Paul akoma agalut in, achunga akhut angamin, ataovin adamsah tai. Chang 9. Chutia abol jou chun, chuche twikol gamsunga midang ana nei jouse ahungun, ahile adam gamtauve. Chang 10. Amaho chun eijabol lheh jengui, chuin konga kakitol phatnun, kangaichat ding dolchan u thil konga eihung koipeh ui. Paul Rome khopi alhun. 11. Chuin lha thum jouvin Alexandria kong phalbi sungsea twikola chu chama amelchihna ucha sohkop atiu chun kakitoldoh tauve. 12. Chuin Syracuse a kakingauvin, chukoma chun ni thum kaumui. 13. Chuin chua kon chun kache velkolun Rhegium kalhungui. Chuin nikhat jouvin lhanghui anungin ahile, akitnin Puteoli kalhung tauve. 14. Hikoma chun sopiho kamudoh un, akomuva ni sagi nichong dingin eijolui. Chuin, chutichun Rome lamngan kache tauve. 15. Chuin chua kon chun sopihon keiho thu ajah phatnun eilamtouvin, Appius a kailhang le jinlhun in thum geijin ahungui. Paul in amaho chu amu phatnin Pathen athangvah in alungngam tan ahi. 16. Chuin Rome khopi kalhunun Paul chu ama changa sepai angahpa chutoh um dingin thu apetauve. Paul in Rome khopia Pathen thupha aseiphong. 17. Chuin ahitin ahi, ni thum jouvin Juda ho lah a pipu ho chu akoukhomin, chuin amaho ahung kikhop phatnun ajah uva, Sopite ho, keima inam miteu douna le iputeu ipateu dan douna a ima kasuhset aumlou vangin Jerusalem a konin Rome mite khutna sohchanga pedoh a um kahitai. 18. Kathem, kathemlou aholtoh un, thina hoi ima kachunga amudoh lou jeh un lhahdoh dingin eigotauvin ahi. 19. Ahivangin Juda hon hichu anel jeh un kachamlouvin Kaisar henga appeal kaboltan ahi. Hichu kanam mite hehna dinga ahipoi. 20. Hiche jeh a chu nangho toh kimuto a kihoulim dinga kakou nahiuve, ijeh inem itile Israel te kinepna jeh a thihkhauva hi kihen kahibouve, ati. 21. Chuin amahon ajah a, Keihon nangma thudol Juda gama konin lekha kamupouve, chule sopiho lah a jong koima hikoma ahungin nangma chungchanga khangitlouna thu hung lhut aumpoi. 22. Ahivangin nangma lungngaito thudol hi nanga konin kaja nomui. Ijeh inem itile hiche houchom thudol hi gamtina seisetna aum kaheuve, atiuve. 23 Chuin nikho ateppeh-un aumna a chun ahenga atama tam ahungui. Chuin aman jingkah a pat nilhah geijin Mosi danthu le themgao lekhabua konin thu asohdoh-in, Pathen gam thu chu ahettosah-in, Jesu thudola ajoltan ahi. 24 Chuin athuseiho chu abangin atahsanun, abangin atahsanpouve. 25 Chuin amaho le amaho akilol theilou phatnun Paulin thu khat asei jouvin apotdoh tauve. Athusei chu hiche hi ahi: Lhagao Thengin themgao Isaiah kama kaputeu jah a asei chu adih lheh jenge. 26 Hiche mite henga hin chenlang gaseijin, nanghon javang janauvin natin, angaina jeh nahet lou dingu, muvang munauvin natin, nahetdoh lou dingu ahi. 27 Ijeh inem itile hiche nam mite hin amit uva amu louva, anauva ajah louva, alunga jong ahetdoh louva, chule ahung kihei kit louva, keiman amaho chu kadamsah louna dingin alungu thaovin atomin, chule akolseh gamun, chule amit asingui, tia asei chu. 28 Hiche jeh chun hiche hi kihetnun, hiche Pathen mihuhhingna hi chidang namdang ho henga kisolah ahitai, amahon ngai jong angai dingu ahi, ati. 29 Paulin hicheng asei jouhin Juda hon adalhauvin, hanelin akinel tauve. 30 Chuin aman inman apeh a, achenna a chun kum ni lhingset aumin, ahenga hung jouse chu ana sangjin. 31 Pathen gam thu ahil lhangjin, hahkat tah in Pakai Jesu Christa thudol ahiljin, koimachan akhampon ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.